Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха хапар айтыб битирирге излейбиз. Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде Кавказны немец фашистледен тазалай джан берген НКВД-ны къуллукъчуларына эсгертме ачылды. Россия Федерацияны махтаулу эмда Къарачай-Черкесияны халкъ устазы Джанибекланы Сосланбекни юсюнден чыкъгъан китабланы презентациясы болду. Республиканы белгили суратчылары кёрмючеледе джетишимлери ючюн Россия Федерацияны суратчыларыны союзу саугъала берди. Республикан аралыкъла Абу Ханифа атлы ислам институтну окъууун тауусхан джашла бла къызлагъа дипломла бердиле. Кавказ ауушланы немец фашистледен къоруулай, къаты урушлада джигитлик этиб джан берген НКВД-ны къуллукъчуларына Пхия ауушда эсгертме ачдыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Быйыл Шимал Кавказны Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде немец фашистледен тазалагъанлы 80 джыл толады. Кавказ ауушладан ары джибермей гитлерчи аскерлени алларын тыйгъан совет аскерчилени арасында Къарачай-Черкесияны МВД-сыны бла НКВД-ны къуллукъчулары болгъандыла. Уруб районну Пхия джанында ауушларында къаты урушлагъа къошулуб, МВД-ны да, НКВД-ны да къуллукъчулары да немец фашистле бла къаты къазауат этгендиле. Аланы кёбюсю джигитлик этиб джан бергендиле. Тау ауушда атлары джазылгъан эсгертмени ача СКФО-ну МВД-сыны тамадасы генерал-полковник Сергей Бачурин былай айтды. Имена на этой мемориальной доске всегда будут напоминать нам о погибших героях, которые не пожалели своей жизни ради других, ради мира. Судьба отмерила им нелёгкий жизненный путь, который они с честью прожили. Их подвиг навсегда останется в наших сердцах. Мы гордимся нашими товарищами. Митингде талай адам сёлешди. Бери СКФО-ну МВД-сыны Общественный советини тамадасы генерал-майор Сикоев Сослан, джигитлик этиб джан берген джашланы туудукълары, Къарачай-Черкесияда МВД-сыны ветеранларыны советини къуллукъчулары, дагъыда ала кибик джууаблы къуллукълада ишлегенле келиб, немец фашистле бла къазауат эте джан берген джигитлеге сый бере, кёб джылы сёзлени айтдыла. Зеленчук район бла Уруб районланы МВД-сыны ветеран совети бла общественный советини тамадасы Батчаланы Мухат быллай ишни джаш тёлюге уллу магъанасы болгъанындан да айтды. Северо-Кавказский федеральный округдан, СКФО, МВД СКФО-дан тамадасындан башлаб болгъан составы бла келиб, МВД КЧР-ден да неме этиб, ма былайда 22 сотрудник МВД ауушханла, перевалланы защищать этебиз деб, Къызыл Аскер бла бирге. Аланы ичинде бизни да сегиз джашыбыз барды. Сегиз къарачай джаш неме этди, джан бергенле. Вот аланы джууукълары да, адамлары да ма бюгюн джыйылыб, ма былайда митинг болду. Ма бу эсгертмени этген адамгъа мен ма алайда сёлешген сагъатда, ма бу сагъатда сёлешген сагъатда да айтдым, энтда айтама, бу немени кючю бла, начальник управления МВД СКФО, генерал-полковник полиции Бачурин Сергей Викторович, сау болсун. Ма аны кючю бла, аны немеси бла салыннган ма бу мемориал, ма бу неме, ма бюгюн ма былайда этиле тургъан зат. Биз анга, мен совет ветеранны аты бла да, общественный советни аты бла да, МВД России Зеленчукский, бек уллу бюсюреу этеме. Къайдам, анга болушханла, кимле болушхан эсе алагъа да. Этилген зат ол ма бу ёсюб келген тёлюге. Къайдам, аны кибик, даже бизге да, барыбыз да аны билирге керекбиз. День милиции болады, День Победымыды, ма аллай праздниклеге, немелеге барыб, ма аланы эсгертмени кёргюзтюб, айтыб тургъа керекбиз. И анга къараб да тургъа керек. Эсгертмеге немец фашистлени Кавказ ауушлагъа джибермей, совет аскерле бла бирге НКВД-ны, МВД-ны да къуллукъчулары да къаты уруш этиб джан берген 22 адамны атлары джазылгъанды. Аланы арасында тогъуз къарачай джаш барды. Джыйылыуну ахырында къазауатда ёлген джашланы туудукълары, джууукълары быллай уллу магъанасы болгъан ишни этгенлиге артыкъ да бек МВД-ни, СКФО-ну тамадасы генерал-полковник Бачурин Сергейге кеслерини джюрек ыразылыкъларын билдирдиле. Тау ауушда салыннган эсгертмеге гокка хансла салдыла. Ёсюб келген джаш тёлю джигитлени атларын унутмай, алагъа сый бере тау ауушлагъа чыкъгъан кёзюуде энди былайгъа да келе турлукъла. Цоцаны Ахмат, Джанкёзлени Мурат, «Джангылыкъла». Кёб болмай Учкуланда миллетибизни сыйлы уланы, Россия Федерацияны махтаулу устазы Джанибекланы Сосланбекни сыйына атаб «Наследие» деген китабны презентациясы болду. Къарачайны джюреги Учкулан ёзенден Халкишланы Зумратны репортажына къарагъыз. Халкъыбыз 14 джылны зорлукъ джетиб, Азияда тургъанды. Анда кёб къыйынлыкъ чексе да, джигит джигер болгъанын танытыб, ызларына, тарих джуртларына алай къайтхандыла. Аллай къыйынлыкъны юсю бла ётген эди Къарачайны белгили уланларыны бири Джанибеклени Сосланбек да. Азиядан къайтхандан сора къаллай джашау этиб башлагъанларыны юсюнден ол хар бир джыйылыуда, хар бир бериуюбюзде айта эди. Шахарлада, иги къуллукълада теджеселе да, ол туугъан джери Учкуланнга кертилигин танытханлай джашагъанды. Сени Учкуланнга директор этиб салгъанбыз биз, дейле. Энди только, дейди, Учкулан чачылыбды, дейле. Оюлубду, сен джаратмазгъа боллукъса. Алгъын бар да къара да, хо десенг, приказынгы ал да кет, дейле. Мен айтама, огъай, оюлуб эсе да, чачылыб эсе да, мен Учкуланнга бармасам, кесими Кавказгъа къайтханнга санарыкъ тюлме. Мени кечем да, тюшюм да, тюнюм да къуру Учкуланды. Аны кёрюб турама. Китабны презентациясына кёб адам келген эди. Аланы ичинде Сосланбек бла шохлукъ джюрютген Къарачай районну тамадасы Кущетерляны Спартак да бар эди. Ол да Сосланбекни джылы сёз бла сагъынды. Юч Ёзеннге къарачайлыла былайдан, бу Юч Ёзенде бир тюрлю бери келсек да, былайда адамла бла сёлешсек да, бир тюрлю бир къарыу алыб кетебиз былайдан. Мени Сосланбек бла танышханым, мен ишге киргенли 10 джыл. Кеси келиб, кесин танытыб меннге, мен былайма, былайма деб. Ол келгенича, только игилик бла келе эди. Элни юсюнден, миллетни юсюнден, историябызны билебиз, кесибиз къалай билгенин. Къуру къарачайлы къалыб кетмей, тёгерекде миллетлени кёб затын биле эди. Хар соргъанынгы, бусагъатда компьютерге запросну бир неме этесе, аллай бир затны сордунг, алайдан кетмегенлей, анга джууаб табыб берген эте эди. Къайдам, бизни уллуча только игиликге, ашхыгъа, къайдам, адамла бла сёлеширге, кесин къалай джюрютюрге кёб зат юрете эди. И Сосланбек келмей, бизни бир мероприятиябыз, бир, къайдам, бир чурумубуз болмай эди. Биз аны сюйюб чакъыра эдик. Сора келсе, къагъытчыкъдан окъумай эди. Кеси башындан, ну, хар кюн сайын биз аны бир тюрлю бир кёре эдик. Бюгюнлюкде, конечно, Сосланбек бизге джетмейди. Излейбиз, неме этебиз. Но аны ишин биз бюгюнлюкде унутурукъ тюлбюз, Аллах айтса, ма музей. Бу музей сау Къарачайны аты бла, ма музей кёб зат барды. Ол кёб затны джыйгъан этерли. Аллах джандет этсин. Халкъ окъууну айырмасы, Россияны окъууну махтаулу къуллукъчусу, акмеология илмуланы академиясыны академиги, дагъыда аны кибик кёб сыйлы хурмет къагъытланы иеси Сосланбекни этген иши ёлюмсюздю. Музейге аны орнуна Сосланбекни бек сюйген эгечинден туугъан Аминат тамадалыкъ этеди. Аны орнун ол бюгюн кюннге махтаулу, бет джарыкълы тындырады. Бу китабны магъанасы уллу болгъанына сёз да джокъду. Бу Сосланбек Юнусовични этген иги джумушларын, аны элине, джуртуна джан аурутханыны юсюнден джазылыннган китабды. Аллах разы болсун, аны джазгъан авторланы бири Юсуп Джанибеков. Устазыма айтханча айтсам, бери къарагъыз, джангыз бир сёз бла дунияда болмагъанча акъыллы, деменгили, сёзюне ие болгъан адамгъа санайма мен аны. Ол этген джумушладан аныча болсам деб юлгюге тутарча. Мен ол биягъында да айтдым, биринчи ишлеб башлагъаным бу директор школуну къолунда башлагъанма, трудовой книжкамы алыб, кеси толтургъан эди. Бир да ариу былай джазыуу кёрюнюб да тура эди. Хар джумушну, нени башласа да, ол деменгили этмей, учхара бир затны чийсил этген адам тюйюл эди. Бек сюйген адамым Сосланбек, аллындан да Ма бу ишле башланнган сагъатда да къалгъанлагъа да мени былай джашауда аны таныгъанлы, аны махтагъан эди. Вот энтда да махтагъанлай турама, аллай адам эди ичибизде деб. Алай джашай барабыз. Аллах разы болсун аны унутмагъан адамлагъа, аны къачын кёргенле, ма Джанибеклары джыйылыб китаб чыгъардыла. Джашауун окъуу-билим бериу бла байламлы этген, музейни ачыб, джаш тёлюге миллетибизни бай тарихин кёргюзген, керти да махтаугъа, сыйгъа тыйыншлы адамланы бири эди Джанибек улу. Мен былайда Учкулан школда кесим къарт джуртчу болгъанлыгъыма 3 джылны окъугъанма да былайда, иги этген затларыбызгъа ариу да айта эди, кёл да бере эди. Къылыкъ этгенибиз болса, урушхан да эте эдик. Бек разыма хар айтхан затына. Былайда школну бошаб кетгенимден сора артда ишлеген заманымда да окъуу, билимни юсюнден, аны къурамыны юсюнден кёб тюрлю сорууларыбыз болса, Сосланбек Юнусовичге уллугъача кёб уллу ишни кёлтюрюб, къарачай миллетни окъуу джаны бла, билим джаны бла, тин джаны бла айнытырына уллу юлюш къошхан адамча кёб кере соргъанма, келгенме, хапар соргъанма, барысына да къарачай миллетни бир да бек джюреги бла сюйгенин билдире, хаманда бир затны чийсил къоймайын, хар затлагъа бек тикрал джууабла бериб, болушуб тургъанды. Сосланбекни сыйына аталгъан «Наследие» деген китабны автору Джанибекланы Юсуф бла аны къызы Мариямдыла. Ёсюб келген джаш тёлю Джанибекланы Сосланбекни юсюнден толу хапар билселе, аны джашау джолу бла шагъырей болсала деб, джазгъан адамланы, авторланы баш муратлары олду. Энди ма бу китабны Мариям да, мен да къадалыб, кюрешиб, ма бу форма бла чыгъардыкъ. Муратыбызгъа джетдик деб кёлюме алай келеди. Оценканы хар ким окъугъандан сора да бир сюзюб, бир неме этерик болурла, аманын, игисин айтырыкъ болурла. Но бюгюн кюнде биз анга къууаныб турабыз. Келген адамлагъа, барыгъызгъа да бек сау бол дейме. Къайдам, бек сый бердигиз, бек уллу сый бердигиз. Аллах сизни да къуру да къууанчдан башха джерге барырча этмесин. Къайдам, атамы сыйын кётюрдюгюз, хаманда кётюресиз. Къайдам, башха не айтайым, ол да ма бу джерлеге былай джюреги бла неме этиб, чырт кетерге унамай, ма мындан, бу элден кетерик тюлме деб, хаманда этген затын ма бери посвящать этиб, ма бу школгъа, музейге, тауларыбызгъа хаманда алай джашаб тургъанды. Хар миллет бла да шохлукъ джюрюте билген, шохлукъну къаласы анга шагъатды. Миллетин таза джюреги бла сюйген музей аны ачыкълайды. Устазлыкъ атына кертилей къалгъан, элин, джамагъатын бек сюйген аллай адамланы бири эди Джанибекланы Юнусну джашы Сосланбек. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, Учкуландан джангылыкъла. Бу кюнледе Къарачай-Черкесияны белгили суратчыларын Россия Федерацияны суратчыларыны союзу джиберген алтын эмда кюмюш медалла бла саугъаладыла. Аны юсюнден бу сюжетибизде хапар айтабыз. Къарачай-Черкесияны суратчыларыны союзуну председатели Атайланы Халис, Россия Федерацияны суратчыларыны союзуну членлери, кёб джылланы халкъла арасы кёрмюшледе алчы орланы алыб, махтаугъа тыйыншлы болгъанла юбилярлагъа саугъала берди. Аланы бири биз эртдеден таныгъан, билген Къарачай-Черкесияны халкъ суратчысы, скульптор Хабишланы Исмайылны джашы Магометди. Ол Россия Федерацияны суратчыларыны союзуну «Духовность, традиции, мастерство» деген алтын медалына тыйыншлы болду. Аны суратларындан сора да скульптуралары бизни республикада талай шахарын джасайды. Аны бла къалмай, башха республикалада салыннганды. Магометни суратларындан, скульптураларындан къуралгъан кёрмюшлени биз хар къуру да къараучулагъа кёргюзе туруучанбыз. Аны халкъыбызгъа этген эм иги саугъасы дерге боллукъду Учкекенде кёчгюнчюлюкге этилген ананы эсгертмесиди. Российский союзну эм уллу наградасына санаргъа боллукъду алтын медаль. Ну, сау болсунла, энди бизни бир кесек кюрешгенибизни былай багъалатып, неме этип, саугъа этгенлерине. Биз да кесибизча энди кёрюшгенбиз. Кёп заманны, бир талай он джылны бу искусство бла кёп затланы неме этген суратланы мен да къарыума келеди, памятникле башлы этип, орус болсун, къарачай болсун, ногъайгъа да, черкесге да, бютеу миллетлени представительлерине мен талай эсгертме салгъанма анда. Аллах барыбызгъа саулукъ, эсенлик берсин. Биз да къарыугъа кёре этди. Экинчи алтын медалгъа тыйыншлы ногъай миллетини фахмулу джашы, Къарачай-Черкесияны махтаулу суратчысы, Къазахстанны сурат академиясыны академиги, халкъла арасы кёргюзтюуледе алчылыкъны алгъан джаш Зарманбетов Къошали болду. Къошали ногъай эпосну къурашдырыуда уллу юлюшюн къошханды. Скульптура ишлери да кёп джерледе салыннганды. Аны хар бир сураты да, этген иши да адамланы джюреклеринде терен орун алады. Кюмюш медалгъа Къарачай-Черкесияны махтаулу устазы, устаз суратчы, сабий сурат школуну устазы Мурашова Наталья ие болду. Ол школда 30 джылдан асламны ишлеп, сабийлени сурат салыргъа юретип турады. Кесини суратлары бла бирге кёп кере халкъла арасы кёргюзтюуледе алчы орунлагъа ие болуп къайтханды. Школда сабийле аны дерслерине да сюйюп барадыла. Быллай кюмюш медалгъа халкъыбызны белгили суратчысы, Таллыкъ элни орта школунда сурат салыу бла графикадан сохталарындан дерс берип, кёп джылланы Таушуналаны Кямал ишлегенди. Сурат салыуну уа гитчеликден да сюйгенди. Школда окъугъан заманында ол суратлары уллу багъа алгъанды. Кямал джашауну, туугъан джерибизни ариулугъун, джашау-турмуш болумуну юсюнден да кёп сагъышландырады суратларына къарасанг. Бизни кесибизни союзну, Къарачай-Черкес Республиканы ичинде 50-ге джууукъ сурат салыучу барды. Аланы ичинде кёбюсю талай выставкалада суратларын салгъанла, белгиленнгенле, ол этилген джумушха багъа бергенлерине. Мен разыма, Аллах разы болсун алагъа да. Мындан ары да, Аллах айтса, мындан ары да кюреширге, къаджыкъмайын ишлерге борч салады. Аллах айтса, этилген джумушланы баджарыргъа кюреширбиз. Муратыбызгъа джетерге кюреширбиз и анга кёре миллетни да разы этерге кюреширбиз джумушларыбыз бла, суратларыбыз бла. Россия Федерацияны суратчыларыны союзуну члени, Къарачай-Черкесияны искусствосуну махтаулу къуллукъчусу, 50-ден аслам илму ишни автору Кипкеланы Билалны джашы Мустафа да кюмюш медалгъа тыйыншлы болгъанды. Ол институтда кёп студентни сурат салыугъа юретгенди. Суратлары кесибизни къралда болмай, тыш къраллада да кёргюзтюулеге салынып, аты махтау бла айтылгъанды. Саугъалагъа ие болгъанланы барысын да алгъышлайбыз, ишлеринде, джашауларында да уллу джетишимле теджейбиз. Чотчаланы Ахмат, Сейдахметова Фарида, Балхожев Олег, «Джангылыкъла». Черкес шахарда орналгъан Абу Ханифа атлы ислам институтну окъууун тауусхан студентлеге къууанч халда Къарачай-Черкесияны муфтийи, Шимал Кавказны координацион аралыгъыны председатели Пердиваны Исмаил хаджи дипломла берди. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Бурундан келген ислам динини кирсизлигин сакълай, аны таза эмда тюз тутаргъа кереклисин черте, джаш адамлагъа терен билим бериуде институтда Тюркден, Сириядан, Египет къралыны университетинден да келип, хаджиле, устазла мында институтда ишлейдиле. Ислам динини терен билирге излеген къызла бла джашла кече-кюн демей окъуп билим аладыла. Хар кюн сайын октябрь айны бу кюнлеринде окъууну бошагъан къызла бла джашланы къолларына дипломла берип, ислам динини адамланы арасында джаяргъа эмда аны кертилигине ийнандырыргъа межгитлеге ишлерге джибередиле. Джаш адамланы аллында Къарачай-Черкесияны муфтийи, Шимал Кавказны муслиманларыны координацион советини председатели Бердиланы Исмаил хаджи, Ислам институтуну ректору, Сирияда ислам университетини бошап келген алим, исламовед Батчаланы Мухаммад хаджи, тышындан келип ислам институтда окъутхан устазла студентлеге кёп джылы сёзле айтып, дипломла бердиле. Бюгюн бек иги кюндю, дипломларыбызны алгъан кюндю. 5 джылны эгечим бла бу институтда окъугъанбыз. Сабийлени Къураннга окъутургъа бек кёзюм къарайды. Мында окъутхан преподавательлеге бек сау болугъуз деп айтыргъа излей эдим. Уллу устазла келелле былайгъа, Арабдан, Египетден, уллу Аль-Азхар деген университетден. Керти бизни динибизни къалай керек эсе алай юретелле. Биз да былайда билгенибизча биринчи курслада дейик, алай юретебиз, сабийлени хазыр этебиз. Ала да экинчи, ючюнчюде ала берип тебирейле араб тилде. Сора ма бу, кёресиз энди, ма бу бюгюн уллу кюннге саналады. Нек десенг, была бюгюн чыгъып, джашла да барла, окъуп бошагъан, къызла да бардыла. Барына да окъутхан этерди. Эм бек да тиширыуланы айтылады. Нек десенг, сабийлени ала ёсдюредиле да. Сора сабийлени эм бек ала юретирге керекди. Сёз ючюн, дин къуру неме бла бошалып къалмайды. Азан бла, неме бла, намаз бла деп, намаз бла ораза деп билелле да бизде. Алай а динни кесини къарасакъ, туугъанынгдан башлап, туугъанынгдан къалай къобаргъа керекди, къалай ашаргъа керекди, къалай сёлеширге керекди. Бютеу хар зат, бютеу джашау аны ичине киреди, динни ичине. Сора аны терен-терен юренирге керекди, билирге керекди. Аны ючюн да, Аллахха шукур, ма бюгюн да чыгъып баралла, окъуп бошап, былайын. Сёз ючюн, сабийлени окъутама десе да, детский садикде дерс береме десе да, межгитде береме десе да, Къуранны юретирикди, намазын юретирикди, оразасын, абдезин къалай этеригин барын да юретген этерикди. Аллахха шукурла этебиз, къалай бир этсек да азды, шукур этсек. Окъуйма деген, келеме деген келсин, былайда хар зат да аламатды, бек. Сора сабийлени окъутургъа кюрешсинле. Эм хайырлыгъыз, дейди, ким юренип, юретгенигиз деген. Бизни Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам, «Ман тагъалламал Къурана ва гъалламаху» деген. Эм игигиз сизни ичигизде Къуранны юренип, динни юренип, башхалагъа юретген деген. Аны ючюн буланы да къуру окъуп къалгъан бла къалмай, аманат тюшген буланы джелкелерине, борч тюшгенди. Була да окъутургъа керек болады энди булагъа мындан ары. Аллах айтса, иги сохтала, къайдам, булагъа тынчлыкъ бу ишледе. Сора кеси да уллу ишди. Кимге юретсенг бир затны, ол сууап барып турады, дейди, тохтаусуз. Ол бала да башхагъа юретсе, ол юретген адамгъа аланы да сууаплары аз болмай барып турады. Аллай бир сейирлик бар былайда да. Аны ючюн къаллай бир шукур этселе да, къаллай бир шукур этсек да, аз да Аллахха шукурла этип турургъа керекбиз. Аллахха бек шукур этеме бу институтда окъургъа буюргъанына, преподавательлериме акъыл, билим бергенлерине бек сау бол деп айтыргъа излейме. Аллах айтса, сабийлени Къураннга окъутургъа бек кёзюм къарайды, Аллах буюрса. Ислам институтну мекямыны реконструкциясы барады бусагъатда. Тамамлы ремонт этиледи. Алгъын джылладача болмай, бусагъатда студентлени окъугъан джерлери да заманны излемине кёре джарашдырылгъанды. Аны бардыргъан да, этген да Ислам институтну ректору Батчаланы Мухаммад хаджиди. Ол бюгюн Ислам институтда джаш адамланы байрамлары бла алгъышлай, окъууну, ишни юсюнден да айтды. Мекям ичи бошала кетди, Аллах айтса, арбазны бирден къобарып, бери хунабызны башында къобарып, Аллах айтса, арбаз плитка боллукъду, таш арбаз бла, эм да тыш джаны, ол машина салынныкъ джер. Сора хуналарыбызны да темир хунала, кованый, алайла этейик деп алай акъыл алгъанбыз да, Аллах айтса. Бу, анга болушхан джашлагъа Аллах разы болсун. Бир айны ичинде бошар заманнга сизни да чакъырырбыз, кёрюрюксюз, бир тюрлю боллукъду, Аллах айтса. Мухаммад хаджи айтхандан, джылдан джылгъа студентлени санларына къошула барады. Къуру бизни республикадан болмай, башха джерледен, шахарладан, элледен кёп джашла бла къызла келип, Ислам институтда билим алыргъа излейдиле. Аллахны джолунда баргъан джашла бла къызланы этген муратлары толсунла. Чотчаланы Ахмат, Диналаны Алла, Балхожа Балех, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикада озгъан джауунла хауа болумну сууукъгъа тарта барадыла. Бюгюн булутлу болса да, орта тергеу бла хауада 11-12 градус джылыу барды. Кечеси да 5-6 градус боллукъду. Тау районлада андан сууукъду. Кюндюз 3-4 градус джылы, кечеси уа 1-2 градусха дери тюшюп, сууукъ болуп, сууланы бузлатырыкъды. Ингирде къар къатыш джангур джауарыкъды. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе кюнню булут басса да, джылыу 12-14 градусха дери кёлтюрюллюкдю. Алай а кече 4-5 градусха дери тюшерикди. Хауа тюрлене тургъанын эсге ала, МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.